জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailai. Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Haktorni montri bokhorok Narendra Modini achukphang bai cha salo khlaijakha Niti Ayogni philchi beremni Governing Council meeting. Meetingo manjakha 24 hasteni montri okra tei 17 Union Territory Council ni Lieutenant Governor song. Cha salo kaisa pandani bisingtwi phiyogwi rwjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury ni thangsungno twiwi swijak bijap tei Gonomukti Porishod no twiwi swijak kaisa bijap. O kainwi bijapno phiyogwi rwkha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Nwngjaknai twi kahamni sanmungo cha salo yago gola, balti tei drum twilai lama kasulaikha Rupaisori Bishnupur ADC village ni Birendra Ruaja kamini lukurok. Cha salo kaisa pandani bisingtwi phiyogwi rwjakha Tulashikor Forest Range Quarter Complex tei barrack. Tulashikor Forest Range Quarter Complex tei barrack ni doglam phiyogwi rwkha hasteni bolong montri Animesh Debbarma. Kaijakmani talthamni yagulni simino nukhungni hamjwkno satok bitok khlaimani koksilchamung kasai phaikha bwsai Subhankar Sahani mungwi. Cha salo judgment sanwi kaisa kokthum panda khlaikha a hamjwkni nokni bororok. Koktisalo Dosor Dev Bhavan-o Kokborok Kokrwbai Bosongni philba chitham beremni conference panda khlaijakha. Pandao manjakha Kokborok Sahitya Sabhani achukphang Bikash Rai Debbarma, swikwrwng Nondo Kumar Debbarma tei montri Animesh Debbarmano khobwi kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haktorni montri bokhorok Narendra Modini achukphang bai cha salo khlaijakha Niti Ayogni philchi beremni Governing Council meeting. Meetingo manjakha 24 hasteni montri okra tei 17 Union Territory Council ni Lieutenant Governor song. Cha salo New Delhi ni Bharat Mandapao khlaijakha Niti Ayogni philchi beremni Governing Council meeting. Meetingo achukphangni samung khlaikha haktorni montri bokhorok Narendra Modi. Manjakha 24 hasteni montri okra tei 17 Union Territory Council ni Lieutenant Governor song. Cha salni kokcha pandani naharmung Biksit Haste tei Biksit Bharat 2047. Kokcha panda chengjaknani swkang Pahalgam patimungo thwinairokno muitu khlaiwi soti kaisa sring sring tongmani bisingtwi kokcha pandani puila bwkhakno lamjak songmani kok narwkha haktorni montri bokhorok Narendra Modi. Narendra Modi sakha haktorni joto borokrokni khatungmani wngkha Biksit Bharat swnamnani. Abo kunu kaisa thwngkwrwng bodolni agenda ya, abo 140 crore India hani borokrokni swmai. Montri okra kok sabaimani yagulo hasteni joto Chief Minister rokno agenda no twi kok sanani bagwi rwjakha jora. Agenda no twi kok salaimani jorao meeting no twi dulkha haktorni Defence Minister Rajnath Singh. Agenda o tongo Biksit Rajya, Promoting Entrepreneurship, Employment and Skilling tei MSME Employment. Niti Ayogni CEO Subramaniam sakha, USA tariff ni kuchuk haste tongkhorni bisingo phano India ni rangthong belai kaham. India ni geopolitical environment baniyani bagwi belai hamkukmani hwnwi. I'll explain what individual chief minister said, but by and large that is there. And it came out in PM's own concluding remarks. He used the words, you know, "Bahut sarthak charcha hui." And so it actually came out that, you know, this was one of the most positive meetings that one could have had, considering a very diverse composition in the room. And I think that is something we should all take note of. And what the Prime Minister said is, this is the highest body representing the federal structure of India, where you have both about 15 cabinet ministers apart from the Prime Minister and all the chief ministers and the lieutenant governors of states, whoever is there. And this, there is no body which represents India's federal structure in one room like the Governing Council of NITI, and everybody unanimously supporting in one voice gives everybody who has acted a lot of strength. But more important than that, what he says is that we need the same approach that we have had in supporting Operation Sindoor to actually go and achieve Viksit Bharat. The strength of Team India, as shown in Operation Sindoor, also is going to be the same feature which will enable India to achieve Viksit Bharat. एक लक्ष्य था operation सिंदूर के लिए, विकसित भारत के लिए एक लक्ष्य होगा और हम एकजुट होकर इसके लिए काम करेंगे। He also said Operation Sindoor is not a show of army strength. It has to be converted to social strength because society came out and supported our action. Similarly, Viksit Bharat is not the idea of a chief minister or an individual or anybody in the system. It has to get converted into a people's movement. What gave him a lot of pleasure and happiness is almost every state or union territory which spoke had either completed or beginning work on preparing their own visions. So, वो जो एकजुटता, एक तरह से सोचने की जो सभी के मन में से ये बात जो अभी निकल के आई, that gives you a lot of confidence that this country will be Viksit Bharat. It had penetrated the thinking of everybody. So I think that is it. And he wanted this to be carried further down, down to districts, possibly down to villages, so that every individual is motivated. And he said the economic jump which will come, will come out of this attitude. The Atmanirbharta, the belief in our own equipment, our own strengths and capabilities in Operation Sindoor. If that belief and capabilities are popularized and universalized, that itself will help us do a lot more as far as, you know, achieving Viksit Bharat. He said the most important point to note is that every state has joined the Viksit Bharat stream of Abo hai kheno Viksit Bharat ni imang no twi kok narwkha Niti Ayog ni Vice Chairman Suman Bery. For being here and being interested in the work of Niti Aayog. This is the most important meeting that Niti Aayog holds roughly once a year. This was the 10th Governing Council meeting, and this is the 10th year of Niti Aayog because it came into existence in 2015. There has already been something in social media about what the Prime Minister said. I won't go over that at the moment. What I would say is, first, he did acknowledge the importance of these successive meetings in creating a consensus in the past for many of the achievements of his government's first and second term. I won't go through all of this, but, you know, everywhere from housing to health to sanitation, all of these are the joint efforts of the center and the state made possible by a forum like the Governing Council. The second point that I think was very important was that even though there was a record of 10 years of achievement, the clear message is that it is time to accelerate, it is possible to accelerate, and this has to be a national movement. Koksa pandani paithago kok narwkha haktorni montri bokhorok Narendra Modi. Narendra Modi saka, Viksit Bharatni imangno supungnani bagwi haktorni joto hasteno thansa khe samung khlainani nangnai. Haktor haphang tei haste haphang Team India hai khe samung khlaikha hwnkhe kaisa imang phano mukthang wngnani kasui manya hwnwi. Kokchap panda paimani yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Delhi hasteni Chief Minister Rekha Gupta tei Himachal Pradesh ni CM Sukhvinder Singh tamo sakha khwnai nailaiano phaidi tabuk. Ma'am, पहली बार दिल्ली का नेतृत्व आज नीति आयोग में बैठा है, क्या बोलना चाहेंगे आप? बहुत ही बेहतरीन मीटिंग थी। मेरा पहली बार जाना हुआ, परंतु इतने सारे राज्यों के अच्छे किए हुए काम, आपस में एक दूसरे को संज्ञान लेना और माननीय प्रधानमंत्री जी का जो मार्गदर्शन मिलना, सबसे अच्छी बात जो आज की मीटिंग की मुझे लगी कि एक स्वर में, एक मत में सभी माननीय मुख्यमंत्रियों ने, सभी राज्यों के द्वारा जो ऑपरेशन सिंदूर की भूरि भूरि प्रशंसा की गई, सेनाओं की, आदरणीय प्रधानमंत्री जी को उन्होंने बधाई दी सबने। ये बहुत ही आनंददायक था कि पूरा भारत किस तरीके से एकजुट है और बहुत सारी बेहतर चीजें अलग-अलग राज्यों से सीखने को मिली, सुनने को मिली और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। और मुझे अफसोस है कि जो लोग पहले इन बैठकों में नहीं जाते थे, उनकी वजह से दिल्ली पिछड़ी रही। मैम, दिल्ली की तरफ से क्या कुछ बातचीत रखी गई, आने वाले प्रोजेक्ट्स के बारे में क्या कुछ? दिल्ली के सारे विषय, चाहे वो हर घर नल के द्वारा जल हो, यमुना की सफाई हो, उसमें आपसी राज्यों का कोऑर्डिनेशन से लेकर के केंद्र से हमारी जो हमें सहायता चाहिए, सभी विषयों पे चर्चा हुई और बहुत ही पॉजिटिव चर्चा रही और उसमें दिल्ली को मुझे लगता है कि पूरे देश भर से सहयोग मिलेगा। जी ma'am, thank you. Global tourist hub बनाने की पीएम ने सुझाव दिया है। हर राज्य में एक global tourist hub होना चाहिए। दिल्ली में भी आप सोचेंगे इसके बारे में? हम दिल्ली में एक नया टूरिस्ट सर्किट, उसको डेवलप कर रहे हैं कि पहले जो तीन चार डेस्टिनेशन जो हमारे आपके बचपन में कभी हमने देखे, वही चल रहे थे अब तक, परंतु एक पूरा नया टूरिस्ट सेक्टर दिल्ली में हो, ताकि दिल्ली में कोई भी सैलानी घूमने के लिए आए तो उसको नई नई जगहें, चाहे वो भारत मंडपम है, यशोभूमि है, अमृत उद्यान है या हमारा शहीद स्मारक है, ऐसा एक पूरा टूरिस्ट बेल्ट आदरणीय अंबेडकर सेंटर जो बना है, उस तरीके से हम एक पूरा tourist sector develop करेंगे जो सैलानियों के लिए बहुत ही देखने लायक रहेगा। देखिए, मैं हिमाचल के संदर्भ में इतना कहना चाहता हूँ कि मैंने नीति आयोग की बैठक के बाद माननीय प्रधानमंत्री जी से समय मांगा था और प्रधानमंत्री जी ने हमें समय दिया था और मैंने उनसे कहा कि जो हिमाचल के जो बागवान हैं, जो बाहर से सेब आयात होता है, उसके कारण हिमाचल के बागवानों के रेट गिर जाते हैं और नुकसान होता है और तुर्की से और अजरबैजान से आने वाले सेब पर प्रतिबंध लगाने की बात की जाए, तो उन्होंने कहा कि हम इस पर, जो भी अभी फसल आएगी, हम ऐसी कोशिश करेंगे कि हिमाचल के बागवानों को नुकसान ना हो और किसी प्रकार से जो बाहर का सेब है, क्योंकि कुछ एग्रीमेंट्स होते हैं, उसके अनुसार वो बात करेंगे, उसको हम कम करेंगे। तो मेरा मानना है कि इस दिशा में हमारे को सफलता मिली है। उसके अलावा मैंने माननीय प्रधानमंत्री जी से कांगड़ा एयरपोर्ट की बात की, कांगड़ा एयरपोर्ट के एक्सपेंशन की बात की। मैंने कहा कि हम 50% पैसा जो कांगड़ा की लैंड एक्विजिशन के लिए लगना है, उसको हम 50% हम करेंगे, 50% माननीय प्रधानमंत्री जी आप खर्च करिए। और जब ये प्रोजेक्ट बनना होगा, तीन प्रोजेक्ट बनने होंगे, तीन पार्टी इसमें इन्वॉल्व होगी, airport authority of India और हिमाचल प्रदेश सरकार और या कोई तीसरा प्राइवेट पार्टी है, तो इस प्रकार की लैंड पर एयरपोर्ट बनना चाहिए। इस संदर्भ में बात हुई और मैंने ये भी कहा कि जो हमारी पावर प्रोजेक्ट्स है, चाहे वो एनटीपीसी ने बनाया है, चाहे वो एनएचपीसी ने बनाया है, चाहे वो एसजेवीएनएल ने बनाया है, उसमें 12% फ्री रॉयल्टी उनके नेशनल पॉलिसी है। जो 12% फ्री रॉयल्टी मिलती है, वो कंपनियां अपने प्रॉफिट से नहीं देती, वो कंज्यूमर के से लेकर देती है। हमने कहा, जिन पावर प्रोजेक्टों का, जो पावर प्रोजेक्ट है, जिन पावर प्रोजेक्ट्स का ये कर्ज फ्री हो जाता है, कर्ज मुक्त हो जाते हैं, उसके बाद प्रदेश की रॉयल्टी बढ़नी चाहिए। कम से कम 50% उस रॉयल्टी पर प्रदेश को मिलना चाहिए, ताकि जो पानी है, जो पानी हिमाचल की संपदा है, वेल्थ है, जो भी प्रोजेक्ट फ्री हो जाए, उससे रॉयल्टी का शेयर हमें बढ़ना चाहिए और एक सीमा उस प्रोजेक्ट की होनी चाहिए जो हमें वापस मिलनी चाहिए। यानी कि 40 साल बाद वो स्टेट को वापस आना चाहिए और जब वो प्रोजेक्ट फ्री हो जाता तो उसके साथ 50% हमको रॉयल्टी मिलनी चाहिए। इस दिशा में मैंने प्रधानमंत्री जी से व्यक्तिगत तौर से मुलाकात भी की है और निश्चित तौर पर हमारी बातों को गौर किया जाएगा और आने वाले समय में हमने ये चाहेंगे कि इन चीज़ों पर वो गौर करें। तीसरा, जो हमारा फाइनेंशियल स्ट्रक्चर्स है और फाइनेंशियल स्ट्रक्चर्स में जिस प्रकार की डिसिप्लिन की बात है, और हमने कहा कि आप इस समय हमारी स्टेट रिफॉर्म से गुजर रही है, आप हमारी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, आप कृपा करके हमें कुछ फाइनेंशियल असिस्टेंस भी दीजिए। और निश्चित तौर पर हमने ये बात Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo kaisa pandani bisingtwi phiyogwi rwjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury ni thangsungno twiwi swijak bijap tei Ganamukti Porishod no twi swijak kaisa bijap. O kainwi bijapno phiyogwi rwkha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Chasalo kaisa pandani bisingtwi phiyogwi rwjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury ni thangsungno twi swijak bijap tei Ganamukti Porishod no twi swijak kaisa bijap. Jitendra Chaudhury ni thangsungno twi bijap swikha bijap swikwrwng Dhananjay Tripura. Abo hai kheno Ganamukti Porishod no twi bijap swikha Doctor Shakib Khan. Chasalo a kainwi bijapno phiyogwi rwkha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Bijap phiyogwi rwjakmani pandao manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury, Ganamukti Porishod ni achukphang Noresh Jamatia, tangphang Radhacharan Debbarma no khobwi kubun ojomarok. বিভূতিত হয়েছে, এই সম্পর্কে তিনি এখানে বলবার চেষ্টা করেছেন। এবং বিশেষ করে শাকিব খান, our young friend, তার সম্পর্কে আমার আগে তেমন জানা ছিল না। ছাত্র আন্দোলনের মধ্য দিয়ে, you follow me? Bengali? Yes, I can understand. হয়, thank you. তো ছাত্র আন্দোলনের মধ্য দিয়েই সে উঠে এসছে এবং পরবর্তী পর্যায়ে গণতান্ত্রিক আন্দোলনের সাথে নিজেকে যুক্ত রেখেছে, কিন্তু মূলত রিসার্চধর্মী ওয়ার্ক, শিক্ষাধর্মী কাজ এবং নির্দিষ্ট কোনো একটা এলাকার মধ্যে নিজেকে সীমাবদ্ধ না রেখে সারা ভারতবর্ষ ঘুরেই তার যেটা মনে হয় যে এই বিষয়গুলো মানুষের সামনে নিয়ে যাওয়া দরকার, সে বিষয়ে তিনি লেখালেখি করেন। তার মধ্যে আপনারা দেখলেন যে রিসার্চ যে পেপারটা, অসাধারণ ঘটনা, এই রিসার্চের বিষয়বস্তু তিনি নির্ধারণ করেছেন ত্রিপুরাকে সামনে রেখে। এবং ত্রিপুরা মানে সার্বিক বিষয় না, ত্রিপুরার রাজন্য শাসন থেকে শুরু করে গণতান্ত্রিক যে পর্যায়, এবং বিশেষ করে এটা যারা পড়বেন তারা দেখবেন 2017 পর্যন্ত তিনি উল্লেখ করেছেন। এবং এতে উপজাতি জনগণের যে ভূমিকা, এই ডেমোক্রেটিক মুভমেন্টের ডেভেলপমেন্টে আমরা রাজন্য শাসনের বিরুদ্ধে থেকে আরম্ভ করে এই পর্যায় পর্যন্ত সেই বিষয়কে বাছাই করে নিয়ে তিনি তার রিসার্চ পেপার তৈরি করেছেন এবং এটা গৃহীত হয়েছে। সেই যিনি আপনার রিসার্চ স্কলার শাকিব খান, তিনি আমাদের সাথে মঞ্চে আছেন এবং আমি তো বলবো যে বইটি সম্পর্কে বাইরে কিছু আর বলার আছে বলে আমার অন্তত মনে হয়নি। তিনি যদিও বলছেন সংক্ষেপে, কিন্তু তাও যদি সংক্ষেপই হয়, কিন্তু মূল বিষয় তিনি এখানে উপস্থিত করেছেন। এবং এর পাশাপাশি আপনারা যারা উপস্থিত হয়েছেন, গণ্যমান্য বিশিষ্টরা, এই পড়াশোনার সাথে যারা নিজেরা নিজেদেরকে সম্পৃক্ত রেখেছেন, আগ্রহী, আপনাদের সবাইকে বিশেষভাবে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। সাংবাদিক বন্ধুরা যারা এসেছেন, তাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। এখন আমাকে বলা হয়েছে বলার জন্য, কিন্তু আমি তো বুঝে উঠতে পারছি না আমি কি বলবো। বলার মতো তো কিছু নেই, যা বলার তো আগেই বলা হয়ে গেছে। আমি এখানে যেটা বলবো, মানুষের সাথে মানুষের পাশে জিতেন চৌধুরী। তাতে জিতেন নিজেই বলেছেন যেগুলো আমার লেখালেখি না, দুই একটা কখনো কখনো এখানে সেখানে লিখেছি। তাতে যে বন্ধুটি হরিঞ্জয় ত্রিপুরা, তার সম্পর্কে আমার এর আগে তেমনভাবে জানা ছিল না, কিন্তু আজকে বিশেষ করে তাকে আমি দেখলাম, তার চেহারা আমি দেখেছি, কিন্তু এই কাজের সাথে যে সে এইভাবে যুক্ত। তারপরে শুনলাম ত্রিপুরা বিধানসভায় সে কাজ করে, যে উদ্যোগ নিয়ে, আগ্রহ নিয়ে কমরেড জিতেন চৌধুরীর কার্যকলাপ রাজনৈতিক জীবনের, এটাকে মোটামুটিভাবে সংক্ষিপ্ত পরিসরে যেভাবে এখানে তুলে ধরেছেন, এটা পুরনো যারা জানেন জানেন, হয়তো একভাবে জানেন, কিন্তু এটা পড়লে আরেকটা দিক থেকে জানবেন। আর নতুন যারা, তারা সব দিক থেকে এটাকে জানতে তাদের সুবিধা হবে। সেদিক থেকে এই গ্রন্থটা প্রকাশ করার মধ্য দিয়ে এটা গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্ব প্রতিপালন করলেন। তার জন্য এই গ্রন্থটা একসাথে করে সম্পাদনার জন্য যে ভূমিকা নিয়েছেন ধরঞ্জয় ত্রিপুরা, আমি বিশেষ করে তাকে ধন্যবাদ জানাই। এবং আমার বিশ্বাস এই বইটি নিশ্চয়ই ব্যাপকভাবে প্রচারিত হবে। আমাদের নূতন প্রজন্মের ছেলেরা মেয়েরা তারা পড়বেন। শুধু ট্রাইবাল ছেলে মেয়ের কথা বলছি না, এটা tribal non tribal সবাই। গণতান্ত্রিক আন্দোলন, ত্রিপুরার গণতান্ত্রিক আন্দোলন মানে ট্রাইবাল আন্দোলন না, গণতান্ত্রিক আন্দোলন মানে নন ট্রাইবাল আন্দোলন, tribal non tribal একসাথে মিলে। ফলে সেদিক থেকে আমার মনে হয় এই বইটি ব্যাপকভাবে প্রচারিত হবে। কবে হবে জানি না। একদিন প্রচার ছিল, 2021 সালে ত্রিপুরা রাজ্যে ট্রাইবালদের জনসংখ্যা 10 শতাংশ নিচে নেমে যাবে। এইভাবেই একটা আতঙ্ক তৈরি করেছে। তো এই জাতীয় বিভিন্ন বিষয় যেগুলাকে নতুন প্রজন্ম যাদের কাছে, যাদের যে এরকম ইতিহাস সম্পর্কে, অতীত সম্পর্কে জানা নেই, পড়াশোনা নেই, তাদেরকে বিভ্রান্ত করে কিভাবে তাদের রাজনৈতিক গুটি শেখা যায়, লেখাগুলো সেভাবেই লেখার চেষ্টা হয়েছে। আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই যে এটা এরকমভাবে না হলে হয়তো বা নতুন করে সবার কাছে যেত না, এটা নিয়ে যাওয়ার একটা সুযোগ তো সেভাবে তৈরি হয়েছে। তারপর আমি একটু বলতে চাই শাকিব খানের যে এই লেখা সম্পর্কে। আমি একবার এই tata institute of social সায়েন্সে নিমন্ত্রিত হয়ে সেখানে একটা লেকচার দিতে গিয়েছিলাম। তখন ওই সময় তার সাথে সরাসরি পরিচয় হয়নি, তখন সে আমাকে দেখেছে বা আমার আলোচনা শুনেছে তাদের ইনস্টিটিউটে। এরপর একটা সময়তে দিল্লি থেকে আমাদের পার্টি হেডকোয়ার্টার থেকে আমাকে বললেন যে সাকিব একটা ছাত্র আন্দোলনের সাথে যুক্ত, ও ত্রিপুরায় যেতে চায় এবং ত্রিপুরার যে এই ট্রাইবালদের যে আন্দোলন, গণমুক্তি আন্দোলন, এগুলো নিয়ে সে একটা তার গবেষণা করতে চায়, রিসার্চ স্কলার হিসাবে সেখানে আসবে, তাকে একটু ফ্যাসিলিটেট করা, অর্থাৎ তাকে একটু গাইড করা। তো সেখানে এসছে, এমনিতে সে বিহারের ছেলে, ছাত্র tata institute of social সায়েন্সের মুম্বাইয়ে। তো এখানে আমি দেখেছি তার নিষ্ঠা, যে বিভিন্ন যে আপনি শুনেছেন যে আমাদের এই ত্রিপুরার যে ইতিহাসের বিভিন্ন দলিলপত্র, এগুলো এমনিতেই চাইলেই পাওয়া যায় না, আমরাও ইচ্ছা করলেও বের করতে পারি না। খুব কষ্ট থেকে সে যারা জীবিত আছেন এই প্রবীণদের মধ্যে, তাদের কাছে তো গিয়ে গিয়ে যে চেষ্টা করেছে একটা আসল তথ্য কিভাবে উপস্থাপন করা যায়। আমি বলবো যে এ যাবৎ এই ত্রিপুরা রাজ্যের শুধু গণমুক্তি পরিষদ ইতিহাস না, ত্রিপুরা রাজ্যের অতীত রাজনৈতিক ইতিহাস ইত্যাদি নিয়ে অনেকেই অনেক থিসিস লিখেছেন, কিন্তু যে এই যে কি বলে মার্জারের পর ভারতের সাথে ভারতবর্ষের, এই ত্রিপুরার সাথে ভারতবর্ষের এই সংযুক্তির পর যে রাজনৈতিক বিবর্তন, এখানে নানা ধরনের সামাজিক, অর্থনৈতিক যে সমস্ত যে ইস্যুগুলো এসছে, এগুলো নিয়ে খুব একটা সুন্দর অ্যানালিসিস এবং তথ্যের উপর ভিত্তি করে একটা প্যাকেজ করে এটা উপস্থাপন করার চেষ্টা করা হয়েছে তার বই। Bureau Report, Chini Khorang. Nwngjaknai twi kahamni sanmungo cha salo yago gola balti tei drum twilai lama kasulaikha Rupaisori Bishnupur ADC village ni Birendra Ruaja kamini lukurok. Laithanai talba taldok romwi nwngjaknai twi kahamni biyalni bagwi belaino jwngjalo kwlaijak Rupaisori Bishnupur ADC village ni Birendra Ruaja kamini lukurok. Abo hai watwini jorao khe teibo jwngjalo kwlainani nango kamini lukurok. Aboni bagwi borokni jwngjalno twi waire waino ponchayatni ojama tei blockni naikol adongrokno koimung yaphar phano naharjakliya mungsa saktharmung. Aboni bagwi paithago tei mungsa lama nuhurjakya wngwi nwngjaknai twi kahamni sanmungo cha salo yago gola, balti tei drum twilaiwi lama kasulaikha Rupaisori Bishnupur ADC village ni Birendra Ruaja kamini lukurok. Dakhlai wngjak sani. Current bo thik kwrwi. Current bo thik kwrwi. Phaiya current. Chwng aro twi, twini engineer rokno bo sao. Tani hinkla chini oro twi onek iron. Chwng o iron ni ekta tanki rwna. Je hok, chwngno je hok, chwngno ekta tanki. Twi iron, iron ya naidi, paiti halai ki twi no chwng nung tung lai. Jani korona sob, korona chwngno accept khaina. Twi naidi. Sarini bisingo chwngno twi rwna ang thok. Hayaklai chwng legal step lani chwng chesta khaina joto chwng pro baksa. Paithak koktwma swijakmani jora twi lama kasunairok bai kok salainani bagwi hapangni khoroksa ojma phano thangwi sogwimani koktwma kwrwi. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo kaisa pandani bisingtwi phiyogwi rwjakha Tulashikor Forest Range Quarter Complex tei Barek. Tulashikor Forest Range Quarter Complex tei Barekni doglam phiyogwi rwkha hasteni bolong montri Animesh Debbarma. Montri Animesh Debbarmani saktharmung bai Tulashikor amchaio kwtal khe tangjagwi tongmani Forest Range Quarter Complex tei Barek. Chasalo kaisa pandani bisingtwi Tulashikor Forest Range Quarter Complex ni Barekni doglamno phiyogwi rwkha hasteni bolong montri Animesh Debbarma. Manjakha bolong bedekni PCCF tei JICA Project Officer Pravin L Agarwal, Khowai District Forest Officer Akshay Balu Bardhan, Khowai Zonal ni Chairman Biswakumar Debbarma, Basaibari Zonal ni Chairman Tapas Debbarma akosong. Pandani puila bukhangno buphang bwsa kaikha hasteni bolong montri Animesh Debbarma. So today we have done a program on awareness generation program, which will basically focus on sports and livelihood project. So what is JICA project, that has been discussed, and people should take more responsibility besides forest department, because we are trying our best, our officers, rangers, foresters, everyone. The department is working seriously, but we need the support of the people and the beneficiaries. So to encourage them, today we have distributed sports items so that the young people also know about the JICA project and the livelihood schemes so that they can be self-reliant in days to come. So this was the theme of the program today. Pandani paithak phaising JICA project ni bisingtwi Tulashikor block amchaini thwngkwrwng sikla siklirokni yago cricket tei football ni manwi khwnwi yapharwi rwkha Montri Animesh Debbarma. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Kaijakmani talthamni yagulni simino nukhungni hamjwkno satok bitok khlaimani koksilchamung kasai phaikha bwsai Subhankar Sahani mungwi. Chasalo judgment sanwi kaisa kokthum panda khlaikha a hamjwkni nokni bororok. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kaijakmani talthamni yagulni simi o hamjwkno satok bitok khlaikha bwsai tei bwsaini nukhungni bororok. Abo hai kheno o hamjwkno damrokmani flat pai rwdi hinwi a koksilchamung bo kasakha. Abo hai kheno flat pai rwnani hinwi gosimani logi logino 10 lakh cash rang sanmani koktwma bo kasui phaikha. Paithago nukhungni hamjwk gosiya wngmani bai Bwkrabarini bororok doga khaui satok bitok khlaimani koktwma. Phaidi hinkhe tabuk khwnainai laiano a satok bitok khlaijaknai hamjwk tei borokni nokni bororokni khuktwi. ও তো প্রায় আমার সাথে, কি বলবো, যেখানে যাই, যেখানে আমি, যেখানে প্রথম থেকে বলুন, কি বিয়েতে? বিয়ের পরের দিন ও বলে just as a friend থাকতে সবসময়। হাত জোর করে বলে, "just as a friend তুমি থাকো।" আর কদিন পরে বলে, ডিভোর্স পেপার সই করে চলে যায়। এটা বলে সবসময় প্রায়। আর বলে, "যার যার থাল, তোমার থালটা ধো, আমার থালটাও ধুতে" বলে সবসময়। আর কোনো কি অত্যাচার কিছু কি? এটা তো কিছু করেনি, বাট একদিন টুল নিয়ে উপরে উঠেছিল, বাট এটা পারেনি করতে। আর প্রায় বলে, বাবাকে বলো টাকা দিতে, কোনো কোনো যাওয়ার জন্য, ফ্ল্যাট বানানোর জন্য। ফ্ল্যাট বানানোর জন্য ডিমান্ড চায়। এখন বিজনেস বন্ধ, দোকান বন্ধ করে বলো ফ্ল্যাট, সব বাড়ি বাড়ি গিয়ে শুধু বলে ফ্ল্যাটের কথা। আপনি কি চান? আমরা বিচার চাই এটা, সিভিয়ার পানিশমেন্ট। আর ও বোনটা প্রায় ফটো তুলে মোবাইল দিয়ে ঘরে এসে। ও বোনটাকে আমি চাই আরো বিচার দেওয়ার জন্য, severe punishment. Bureau Report, Chini Khorang. Kok tisala Dosra Dev Bhavan-o Kokborok Kok Rwbai Bosongni philba chitham beremni conference panda khlaijakha. Pandao manjakha Kokborok Sahitya Sabhani achukphang Bikash Rai Debbarma, swikwrwng Nanda Kumar Debbarma tei montri Animesh Debbarmano khobwi kubun adongrok. Aswk puilano pandao manjaknai narwbairokno lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo Dosra Dev Bhavan-o Kokborok Sahitya Sabhani philba chitham beremni conference panda khlaijakha. Asalni pandao manjakha Kokborok Sahitya Sabhani achukphang Bikash Rai Debbarma, swikwrwng Nanda Kumar Debbarma tei montri Animesh Debbarma, tangphang yaksu Romesh Debbarma tei Doctor Biman Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. 53 years ekta organization choli tongnani. Onek organization, political party se kwma khai. 53 years political organization khub kom hai. O 53 years o kwbangma political party phaikha, kwbo kwma khai. But I really salute je Kokborok Sahitya Sabha 53 years kwthang tongkho hai. And I hope mo hajar hajar bochor romwi kwthang tongnai. Ang khwnamani kok sangma se, tini oro KBSS ni advisory chairman borom gwnang Nanda Kumar Debbarma tongo. Borok naki agi college o phaiphuru Tiprasa bai Tiprasa se kok wanjwi bai kok ma sani. "আরে নগেন বাবু, আপনি কেমন আছেন?" Aroni theke je biplob khlaiwi tini Kokborokno tin tinta oro bijap karijakha. Omo kintu itihas. Mo political movement bai omo wngya. Ang tini KBSS ni 53rd annual convention omono sanai, Kokborok is not a political issue and Kokborok should not be political. Norok onek borok muchungna, chwng dophani samung tangnairok, dophani kok sanairok, tangwi Roman script tabukbo chalu khlai maya. Tipra Motha tang maya, ang le abono srai srai khe sana muchungo. We do not have the number. Chini factorial number kwrwi. Ang tini khoroksa montrini o kok ma sao. Camera boro chakjak. To democracy o political demand rok political compulsion o se ma rwo. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haktorni montri bokhorok Narendra Modini achukphang bai cha salo khlaijakha Niti Ayogni philchi beremni Governing Council meeting. Meetingo manjakha 24 hasteni montri okra tei 17 Union Territory Council ni Lieutenant Governor song. Cha salo kaisa pandani bisingtwi phiyogwi rwjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury ni thangsungno twiwi swijak bijap tei Gonomukti Porishod no twiwi swijak kaisa bijap. O kainwi bijapno phiyogwi rwkha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Nwngjaknai twi kahamni sanmungo cha salo yago gola, balti tei drum twilai lama kasulaikha Rupaisori Bishnupur ADC village ni Birendra Ruaja kamini lukurok. Cha salo kaisa pandani bisingtwi phiyogwi rwjakha Tulashikor Forest Range Quarter Complex tei barek. Tulashikor Forest Range Quarter Complex tei barekni doglam phiyogwi rwkha hasteni bolong montri Animesh Debbarma. Kaijakmani talthamni yagulni simino nukhungni hamjwkno satok bitok khlaimani koksil chamung kasai phaikha bwsai Subhankar Sahani mungwi. Cha salo judgment sanwi kaisa kokthum panda khlaikha a hamjwkni nokni bororok. Koktisalo Dosro Dev Bhavan-o Kokborok Kok Rwbai Bosongni philba chitham beremni conference panda khlaijakha. Pandao manjakha Kokborok Sahitya Sabhani achukphang Bikash Rai Debbarma, swikwrwng Nondo Kumar Debbarma tei montri Animesh Debbarmano khobwi kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo NH lahar kotoro buphang bai kwlaimani bai lama kwcharo kwchai thangkha ambulance. Patimung Sipahijola Monu Fakir Dorga gana amchaio. Aswlo NH lahar kotoro buphang kotor bai kwlaimani bai thangphai khlainai lukurokni bisingo nukjakha tal bidal jwngjal. Abo hai kheno lama kwcharo kwchanani nangkha ambulance malkhung. Patimung Sipahijola Monu Fakir Dorga gana amchaio. Abo hai khe aswlo thangphai khlainani bagwi khaknwi bwkhakno mwthakjakha thanglaisu. Kisasani bagwi kaisa kotor patimungni yakni katikha. গাছ ভাঙা পড়ছে, উপরে তো পড়ছে দেখছি। ও। এই জায়গাটার নাম কইতে পারেননি? জায়গাটার নাম চলিলাম কালীবাড়ি। চলিলাম পুরানবাড়ি। Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Char salo Guripalno muitu khlai kaisa panda khlaijakha. Manjakha kwcham montri okra Manik Sarkar, Ogur Debbarma, MLA Nirmal Biswasno khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo kwcham montri okra Manik Sarkar Guripalni kokno muitu khlaiwi dalbidal nangkukmani koklap sawi khwnarwkha. Asalni pandao manjakha kwcham montri okra Manik Sarkar, Ogur Debbarma, Podo Kumar Debbarma, MLA Nirmal Biswasno khobwi tei kubun adongrok. Comrade অজয়ের সাথে কৃষ্ণা রক্ষিতের যে কথোপকথন, তার রেশ টেনে কৃষ্ণা বলবার চেষ্টা করছিলেন যে অজয় ঘোষের কথা থেকে মনে হচ্ছে সম্ভবত গৌরীপাল বেঁচে নাও থাকতে পারে। এই পরিস্থিতিতে জিবি হাসপাতালে পৌঁছে আমি যা দেখলাম, গৌরীপালের মাথায় হাত রেখে কমরেড অজয় চোখের জলে তার মুখ ভাসাচ্ছে। তার একমাত্র সন্তান, কন্যা সন্তান, আমার জানা ছিল না। আমি যেটা লক্ষ্য করছিলাম, তাতে আমার মনে হচ্ছিল সে বুঝে উঠতে পারছিল না তার কি সর্বনাশ হয়ে গেছে। বারবারই মাকে জাপটে ধরে বলছে, "তুমি উঠে বসো।" এবং পাশে যারা ছিলেন, মহিলা এবং পুরুষ, তাদের মধ্যে কাউকে কাউকে বলছেন, "তাড়াতাড়ি গাড়ি আনো।" আমি দূর থেকে দাঁড়িয়ে দাঁড়িয়ে অবলোকন করছিলাম। সেখানে বলবার মতো কিছু ছিল না। হাসপাতালে পৌঁছে এটা বুঝতে অসুবিধা হয়নি, গৌরীপাল আমাদের ছেড়ে চলে গেছে। আপনারা দেখছিলেন, আজকেও তার একমাত্র সন্তান, সে এখানে এসছে মার সাথে সাক্ষাৎ করার জন্য। হয়তো এটা বলেই তাকে এখানে নিয়ে আসা হয়েছে। মায়ের ছবিতে কিন্তু ফুল দিচ্ছে, তারপরে জিজ্ঞেস করছে, পাশে বসে আমি শুনছিলাম, কখন আমি মার সাথে দেখা করবো? তা থেকে আমার মতো নিশ্চয়ই আপনারাও উপলব্ধি করতে পারছেন এই মেয়েটির মানসিক অবস্থাটা কি। এরকম একটা পরিস্থিতির মধ্যে দাঁড়িয়ে আমরা তাকে স্মরণ এবং শ্রদ্ধা জানাবার জন্য এখানে মিলিত হয়েছি। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo 13 Pratapgarh Mondol Mohila Morchani saktharmung bai Tiranga rally khlaijakha, manjakha Mimi Mojumdarno khobwi tei kubun adongrok. Aswk Indian Army tei hakotorni montri bokhorok Narendra Modino kha kaham yapharwi Tiranga rally khlaijakha. Asalni rally Rajakhor Agulini dalbidal lahar kitingwi khlaijakha. Asalni rally o lukurokni bangmari belaino mokolok laithotok. আজকে প্রতাপগড়ের যে এই যে সিন্দুর যাত্রার মাধ্যমে আমি একটা বার্তাই দিতে চাইবো যে আমরা ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। এখন সেই পরিস্থিতি নেই যে বারংবার পাকিস্তানের যেরকম ব্যবহার আমরা স্বাধীনতার পর থেকে দেখে আসছি, সেই জায়গাতে আমরা বলতে চাইবো যে আজকে কিন্তু আমাদের Indian armed force থেকে শুরু করে আমাদের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি কিন্তু দেশের একটা বিশাল একটা গর্বিত জায়গাতে আমরা পুরো বিশ্বব্যাপীতে আছি এবং যারাই কড়া নজরে ভারতবর্ষের দিকে তাকাবে ওদেরই কিন্তু এরকম ভাবে আমরা জবাব দেবো, যে জবাবটা ইতিমধ্যে আমাদের অপারেশন সিন্দুরের মাধ্যমে আমাদের দেশ কি বেটি দুজন সাহসী যে আর্মড ফোর্সেস দুজন বেটি যা কৃতিত্ব দেখিয়েছে যে কিভাবে পাকিস্তানকে দমন করতে হয়, এই দুজনই আমাদের জন্য কাফি। এই বার্তাটা কিন্তু পুরো বিশ্বব্যাপীতে ছড়িয়ে দিয়েছে। তো আমি এটাই বলতে চাইবো, we are with our armed force, Indian Army, Indian Navy and Indian air force. এবং আমি স্যালিউট জানাচ্ছি এই, আমরা জাস্ট ওদেরকে, ওরা যা আজকে দেশকে যেভাবে গৌরবান্বিত করেছে, আমরা ওদেরকে এই প্ল্যাটফর্ম থেকে স্যালিউট জানাচ্ছি। এবং আমরা স্যালিউট জানাই, আমরা আজকে এই মঞ্চের থেকে আমরা আমাদের প্রধানমন্ত্রী শ্রদ্ধেয় নরেন্দ্র মোদীজিকেও আমরা স্যালিউট জানাচ্ছি যে এইভাবেই আমাদের দেশকে, ওনার মাধ্যমেই কিন্তু আমাদের দেশ গর্বিত হবে এবং আগামী দিনেও আমরা গর্বিত ওনার মতো একজন প্রধানমন্ত্রীকে পেয়ে। Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum chini khorang. Phasalo Tripura State Rifle 12 Battalion ni saktharmung bai Teliamura Memorial English Medium School o Civic Action Program tei Health Camp khlaijakha. Manjakha TSR 12 Battalion Commandant Ashok Sinha, Deputy Commandant Jonathan Sarkar, Assistant Commandant Semol Debbarma akosong. Aswk health camp khlaimani logi logi kwrwi nukhungni bororokno ri tei gundano khobwi rwngsrwngnairokno bakjakha kolom khata. Abo hai khe manwi khwnwi tei ma gwnang sak naijagwi manma bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha tongthokmung. তার যে নিজস্ব দায়িত্ব, আইন শৃঙ্খলা রক্ষা, আগে উগ্রপন্থী দমন থেকে শুরু করে সমস্ত দায়িত্ব কর্তব্যের মধ্যেও আমরা সমাজের সেবায় নিয়োজিত। তারই এক উদাহরণস্বরূপ আমরা মাঝে মধ্যে বছরে সিভিক অ্যাকশন এবং হেলথ ক্যাম্প করে থাকি প্রত্যন্ত এরিয়াগুলোতে। আমরা টিএসআর শুধু আইন শৃঙ্খলায় নিয়োজিত না, আমরা সমাজের প্রতি দায়বদ্ধ। আমরা সমাজের যেমন শান্তি শৃঙ্খলা বজায় রাখতে বদ্ধপরিকর, তার সঙ্গে সঙ্গে আমরা সমাজের মানুষের স্বাস্থ্য এবং অন্যান্য দিকের মান উন্নয়নের জন্য আমরা আমাদের প্রয়াস করে থাকি। যেমন এখানে যে এরিয়াটা আছে, এখানে স্বাস্থ্যের এই টাইম যেটা ম্যালেরিয়ার টাইম বা অন্যান্য কমিউনিকেবল ডিজিজের টাইম, এই সময় আমরা আমাদের যে উদ্যোগ, সেটাকে স্বাস্থ্য দপ্তরের সঙ্গে মিলে আমরা অত্র এরিয়ার লোকগুলাকে কোনো প্রকার যদি আমরা সাহায্য করতে পারি, তারই একটা চেষ্টা হচ্ছে। আজকে আমরা হেলথ ক্যাম্প, আমাদের ডক্টর সাহেব আমাদের রিকোয়েস্ট এখানে উপস্থিত হয়েছেন। এখানে লোকদের পরীক্ষা নিরীক্ষা করবেন, ওষুধ দিবেন। Teliamura ni simi Hormani kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi chini khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak chamo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak chamo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে।